ayat 30 ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Nalika disogrogkeun alaihi ka eta Sulaiman bil asyi dina waktu pas sore huwa hari eta asyi ma eta waktu ba'da zawali anu aya saenggeus lingsir panon poe naon asqafinatu sapirang-pirang kuda al-khairu tegesna kuda jam'u safinatin hari lafad as-safinatu eta jama' dina lafad safinatin wahia hari eta safinah al-qaimatu eta kuda anu nangtung ala salasin kana tilu suku wa iqamatul ukhra jeung ari nangtungna suku anu hijina ala tarfil hafiri eta tetep kana tungtungna cokor wa huwa ari eta lafaz safinat min safana yasfunu sufunan eta tetep dicokot dina lafaz safana yasfunu sufunan al-jiyadi sapirang-pirang anu tarik lumpatna
jam'u jawadin ari lafad jiyad eta jamak tina lafad jawadin. Wa huwa ari eta jawad as-sabiqu eta anu ngabalesan al-ma'na ari hartina annaha eta sanyanyana eta sapirang-pirang kuda idzastuqifat eta di mana-mana dieureunkeun eta kuda sakanat maka cicing eta kuda wa idza ruqidat wa in ruqidat jeung lamun dilepaskeun eta kuda sabaqat maka ngabelesat eta kuda wa kanat jeung geus aya eta kuda alfa farasin eta 1000 kuda uridat geus disogrogkeun eta 1000 kuda alaihi ka eta Nabi Sulaiman alaihi salam ba'da an shalla dina saparantosna salat Kangjeng Nabi Sulaiman adzuhra kana salat zuhur li iradatihi pikeun ngamaksudna Nabi Sulaiman al jihada kana jihad alaiha kana eta kuda li aduwin pikeun nyerang musuh fa inda bulughil ardi maka nalika nepina disogrogkeun minha ina itu kuda naon tis'umi adin 800 kuda gharabat maka barabat suruh naon asyamsu panon poe walam yakun sarangan teu aya Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam
Shalla eta salat mantena al-asra kana salat asar faghtamma maka ngarasa bingung Nabi Sulaiman faqala maka ngandika eta Sulaiman pangandikana inni saistuna kaula ahbabtu eta mikaresep kaula ai aradtu tegasna ngamaksud kaula hubbal khairi kana mikaresep kana kahadean ayil khaili tegasna kuda ang dzikri rabbi cul tina eling ka pangeran kaula ay salatil asri tegasna salat asar hatta tawarat sehingga katutupan eta panon poe ayis syamsu tegasna panon poe bil hijabi hahalang ais tutirat tegasna kahalangan eta panon poe bima ku perkara yahjubuha anu ngahalangan eta perkara kana eta panon poe anil absari dina sapirang-pirang paningali wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dan sekalian ibu-ibu jempling heula engke ngobrolna di bumi. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita sekalian bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah taala telah memberi karunia kepada kita yang sangat besar,
yaitu dimudahkannya kita untuk melaksanakan kebaikan. Itu nugraha, ya. Bukan barang sepele, bukan barang murah, bukan sesuatu yang murah, tapi sesuatu yang sangat berharga, yaitu dimudahkannya untuk melaksanakan kebaikan dan disulitkan untuk melaksanakan keburukan. Itu min alamatis sa'adah, tanda orang yang akan bahagia. Dia dimudahkan oleh Allah untuk melaksanakan amal soleh. Itu tanda orang akan bahagia. Dan disulitkan untuk berbuat yang tidak baik, ya. Untuk bermaksiat sulit, tapi untuk amal solehmu mudah. Itu tanda orang itu akan bahagia. Mudah-mudahan, ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan semuanya diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hari Kamis kemarin kita bahas tentang apa rahasianya, gunanya syukur atas nikmat yang Allah berikan. Yang pertama kemarin dibahas lidawamin nikmatil azimah, yaitu agar supaya dawamnya terus menerusnya nikmat yang amat agung. Yang kedua wasani lihusuliz ziyadah, gunanya syukur, hikmahnya syukur, rahasia di dalam syukur. Jika kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, akan hasil tambahan kenikmatan, bertambah nikmat. Ya, nikmat bukan berkurang tapi akan bertambah. Ini guna daripada syukur, hikmah daripada syukur, rahasia daripada syukur. Fa amma dawamun ni'mah fali anna syukra qaidun ni'am bihi tadumu wa tabqa. Maka adapun bahwa dawamnya kenikmatan, terus menerusnya kenikmatan, karena sesungguhnya syukur ini adalah qaidun ni'am, mengikat kepada kenikmatan. Diibaratkan oleh para ulama, an-ni'amu wahsyiyatun faqayyiduha bisyukri. Kenikmatan itu ibarat binatang liar. Binatang sato anu lingas, binatang liar. Maka kalau kita sudah dapat itu binatang liar, agar tidak lepas harus diikat. Harus diikat. Kalau tidak diikat gimana? Kabur, hilang. Karena tidak begitu juga nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ini harus diikat. Kudu di talian. Dengan cara apa mengikatnya ini nikmat agar tidak hilang? Dengan cara syukur. Ya. Dengan cara syukur ini mengikat kenikmatan supaya tidak hilang ini kenikmatan dari kita. Karena bihi tadumu wa tabqa, dengan syukur akan senantiasa itu kenikmatan dan akan tetap ada itu kenikmatan. Wa bitarkihi tazulu wa tahul, dan dengan meninggalkan kenikmatan akan hilangnya itu kenikmatan dan akan berubah itu kenikmatan. Ketika orang tidak bersyukur atas nikmat dari Allah, siap-siap akan kehilangan itu nikmat. Yang tadinya rumah tangganya rukun, pas ya, awet rajin. Kunaon? Da teu syukur.
Coba lamun urang dina rumah tangga syukur bakal repeh rapi. Akan repeh rapi rumah tangganya, penuh dengan penuh dengan kenikmatan. Kenapa? Karena di dalam rumah tangganya dia melaksanakan syukur atas nikmat yang Allah berikan. Maka timbul saling kasih sayang, saling menghargai. Itu karena syukur. Coba kita rasakan masing-masing. Urang rasakeun lamun urang rumah tangga teu syukur ka pangeran. Wah. Ya. Panggih teh pasea. Panggih jeung salaki pasea, panggih jeung pamajikan pasea. Teu aya keharmonisan rumah tangga. Apa penyebabnya? Karena tidak syukur kita atas nikmat yang Allah berikan. Padahal nikmat ini wajib kita syukuri. Ketika kita syukuri, di dalam rumah tangga saling mengajak di dalam kebaikan, saling menegur, saling mengingatkan, insya Allah terjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Karena diisi dengan syukur. Ketika istrinya telat sembahyangnya diingatkan tidak boleh telat. Juga suaminya telat sembahyangnya diingatkan tidak boleh telat. Ketika istrinya akan bermaksiat diingatkan jangan bermaksiat. Begitu juga suami akan bermaksiat diingatkan oleh istri jangan bermaksiat. Saling mengingatkan. Nah, ini akan terjadi nanti keharmonisan rumah tangga, saling mengingatkan. Dengan syukur terjadi keharmonisan rumah tangga. Ya. Caranya bagaimana? Penuhi kewajiban kita seorang suami terhadap istri. Penuhi kewajiban kita seorang istri terhadap suami. Ketika kita saling memenuhi kewajiban istri dan suami, itu tanda syukur di dalam rumah tangga. Kita seorang suami, apa kewajiban kita seorang suami terhadap istri? Penuhi. Apa kewajiban kita seorang istri terhadap suami? Penuhi. Ketika masing-masing saling memenuhi kewajibannya, maka Allah akan berikan rumah tangga yang barokah. Maka ada keterangan idza dha'atil huquq ja'atil uquq. Idza dha'atil huquq ja'atil uquq. Apabila hilang kewajiban, rumah tangga tidak diperhatikan kewajiban, seorang suami tidak memerhatikan kewajiban dia terhadap istrinya, dan seorang istri tidak memerhatikan melaksanakan kewajiban terhadap suaminya, apa yang akan terjadi? Ja'atil uquq. Akan terjadi kedurhakaan. Akhirnya durhaka istri terhadap suami, suami durhaka terhadap istri. Akhirnya zalim istri terhadap suami, zalim suami terhadap istri. Kenapa? Karena masing-masing tidak berusaha untuk melaksanakan kewajiban masing-masing. Ke atas. Itu cara syukur. Jadi cara syukur kita seorang suami, penuhi apa kewajiban kita terhadap istri, penuhi. Ya, sering oleh Buya Sepuh itu, Buya itu dulu nggak bosan memberi nasihat kepada kita, ya, tentang masalah kewajiban suami terhadap istri atau kewajiban istri terhadap suami. Ketika menikahkan pasti yang dibahas itu, dibahas lagi. Masya Allah, tidak bosan. Sigana nu ngadengenan nu bosan saja. Orang pada gong, gumade, ya. Orang mah gumade. Buya itu nggak bosan-bosan. Mungkin waktu sekali, mungkin belum masuk ke dalam hati kita. Ya, mungkin 2 kali belum masuk, mungkin 3 kali, 4 kali mungkin masuk ke dalam hati kita. Diingatkan terus. Ya, ketika suami istri, ya, keluarga melaksanakan kewajiban dari Allah, akan terjadi keberkahan rumah tangga. Kita nggak usah menuntut istri harus begini, nggak usah. Kita kepada istri penuhi kewajibannya. Juga istri jangan menuntut suami harus begini. Kamu seorang istri penuhi kewajiban terhadap suami. Itu beres kami. Idza dha'atil huquq ja'atil uquq. Artinya mafhum mukhalafahnya apa? Ketika terpenuhi hak kewajiban akan timbul kebaikan. Rumah tangga akan
Masya Allah, indah. Hongkong gue 10 tahun tapi kaos pangandan anyar. Nah, itu ngating ya. Sudah puluhan tahun rumah tangga 20, 30, 40, tapi kelihatannya indah terus. Kelihatannya seperti apa? Pengantin baru. Aduh, gak terlihat kecekcokan, tidak terlihat saling benci, saling tidak. Padahal namanya rumah tangga pasti ya ada saja ya kecekcokan. Tapi kalau orang dia bisa memenuhi kewajiban dari Allah, harita pasea, harita repeh rapih deui. Harita pasea, harita akur deui. Lamun kurang berusaha melaksanakan kewajiban masih ada jelema atuh. Ya, karena dunia jelema ya, aya kakurangan, aya leuwihna. Ketika dia bertengkar, pada saat itu bertengkar, pada saat itu juga dia islah. Damai langsung. Tidak lama, tidak berhari-hari. Tuh sama barapoe, tuh sama barapeuti. Harita pasea, harita akur. Tuh. Artinya ketika dia punya masalah, Allah beri pertolongan. Allah beri jalan keluar. Kenapa? Karena dia memperjuangkan perintah Allah. Ketika kita seorang suami memperjuangkan kewajiban yakni perintah Allah, Allah akan beri jalan keluar untuk kita. Ketika kita seorang istri memperjuangkan perintah Allah, kewajiban kita seorang istri terhadap suami, Allah beri jalan keluar dalam segala masalah. Gitu. Tapi lamun urang ngahare-harekeun perintah Allah, eueuh jalan keluar buntu poe. Karena kenapa ini terjadi? Karena tidak bersyukur kepada Allah. Mana bukti tidak bersyukur? Dia tidak berjuang untuk melaksanakan kewajiban terhadap istri atau kewajiban terhadap suami. Itu orang yang tidak bersyukur. Kardos, maka kita harus bersyukur, terus bersyukur. Apa kewajiban kita seorang istri terhadap suami? Penuhi. Apa kewajiban kamu seorang suami terhadap istri? Penuhi. Apa kewajiban kamu seorang orang tua terhadap anak? Penuhi. Banyak sekarang orang tua jadi korban anak. Kenapa ini terjadi? Orang tua menjadi korban anak karena orang tuanya tidak memenuhi kewajiban terhadap anak. Tidak dididik dengan didikan ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu dak rekos ka oma ukur mere dahar we hukum. Teu cenah teu ngarti agama, teu nyaho ka pangeran, teu nyaho kewajiban. Seperti kepada binatang. Kepada anak seperti kepada binatang, tidak diperintahkan untuk sholat, tidak dilarang dari maksiat. Kurang boga doma, so kita sholat. Mari kita sholat dan doma. Talamun urang nu jadi kolot, perhatian ka budak, dihare-harekeun budak. Pokona masa ngeunahna we kos doma. Rek sholat pek henteu pek, rek haji pek henteu pek, rek doraka pek we kitu. Eta teh urang ka budak teh nganggap doma. Terus sadar orang teh budak dianggap domba kurang. Tungtungna begitu orang geus kolot, budak doraka nu jadi kolot dah. Gara-gara naon? Urangna nu jadi kolot teu minuhan kewajiban kanu jadi budak. Budak umur 7 tahun geus kudu dititah salat. Kudu dididik mana nu wajib, mana nu haram. Didikan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu kewajiban urang nu jadi kolot. Budak umur 7 tahun teh geus kudu nyaho halal haram. Kudu dibere nyaho wudu nu bener, ibadah nu bener, bab oratna kudu apal. Naon kewajiban ti Allah kudu apal, eta teh kewajiban kolotna. Maka lamun urang teu daek berkorban ya keur kasolehan budak, engke urang nu jadi kolotna bakal jadi korban nu jadi anak. Tungtungna anakna teu soleh, kolot geus renghap ranjung, kolot geus geringan teh anggar we nyusahkeun kolot. Naon sababna sih? Tadina urang mau jadi kolotna teu ngadidik budak urang supaya jadi jelema soleh. Nah, dari saat ini ya, didik anak kita supaya jadi anak soleh. Meskipun kita belum soleh, kita berusaha anak minimal harus soleh. Berusaha. Ngarah bisa nulungan urang. Kalau anak kita soleh, dia akan menolong kita fid dunya wal akhirah. Ketika orang tuanya salah, dia beri nasihat. Itu anak yang soleh.
Ketika orang tuanya tidak istiqamah, dia perjuangkan untuk istri, itu anak yang soleh. Jadi terus memberi kebaikan anak-anak yang soleh. Ketika anak kita soleh, keberuntungan untuk kita di dunia. Walau ketika anak kita nggak soleh dan itu memang tidak dididik oleh kita, na'udzubillah min kahartos sadayana. Dunia salaki pamajikan hayang repeh rapi begitu esok. Ayeuna mah laksanakeun kewajiban dari Allah, laksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah terhadap kita masing-masing. Ada kewajiban anak terhadap orang tua, wajib kita punya kewajiban. Kemudian terhadap saudara, kewajiban terhadap tetangga, kewajiban terhadap teman, wah banyak kewajiban. Kewajiban terhadap santri, kewajiban terhadap guru, kewajiban terhadap mertua, orang tua, banyak kewajiban. Ini harus tahu. Idza dha'atil huquq ja'atil uquq. Mungkin anak itu durhaka kepada orang tua karena anak tersebut tidak dididik oleh agama oleh orang tuanya. Sehingga berani melawan, berani memukul, berani mengancam. Ini karena tidak dididik dari masa kecilnya oleh orang tuanya. Dengan didikan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada orang tua jangankan membentak, nyebutkeun, geus dorak kagede. Kurang dititah kokolot, yang pangmeserkeun cengek. Gitu. Mangga bari init, bari mangulikeun make heula. Eta teh doraka gede teh doraka leutik kakolot kitu. Nyebutkeun kakolot, bari urang ngalakonan perintahna ngan make heula, eta teh doraka gede kakolot. Jadi agama itu sangat menghargai orang tua. Bagaimana caranya anak kita supaya dia hormat, memuliakan kepada orang tua, dididik dengan didikan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada didikan yang lebih sempurna daripada didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didikan untuk membahagiakan dunia dan akhirat, bukan hanya di dunia saja. Nah, itu salah satu daripada gunanya syukur gitu. Kemudian di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kenapa saya ngambil Ihya? Ini karena Ihya ini favorit atau kesukaan atau kecintaan guru kita Abu Ya radhiyallahu anhu. Bahkan Abu Ya itu beliau mewasiatkan kepada Abu Ya Sepuh dan kepada semua murid-muridnya dan anak cucunya untuk membaca kitab Ihya dan kitab tafsir. Maka harus dibaca. Ya. Nah, kita ambil sedikit-sedikit ya, mengambil penjelasan dari kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Dalam kitab Ihya juz 4 halaman 351, Al-Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Kitabun Niyah wal Ikhlas was Sidq, beliau mengatakan faqadin kasyafa li arbabil qulub bi basiratil iman wa anwaril Qur'an alla wusula ila sa'adah illa bil ilmi wal ibadah fannasu kulluhum halka illa al alimun wal alimuna kulluhum halka illa al amilun wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun wal mukhlisuna ala khatarin azim. Allahu akbar. Insyaallah ini ya, Imam Ghazali luar biasa meneliti, ulama besar ya. Beliau mengatakan faqadin kasyafa, maka sungguh telah jelas, geus ebreh, Gus jelas li arbabil qulub, kepada orang-orang yang mengurus hati. Siapa? Para wali. Mereka berusaha untuk membersihkan hati dari sifat kikir, dari sifat sombong, dari sifat ujub, dari sifat hasud, dari sifat riya, dari sifat hubbud dunia. Berusaha dibersihkan. Kalau kita mungkin kita berusaha membersihkan badan kita, laras. Kita bersihkan badan, beli sabun iya masih kena cat bersih, neangan sabun usayen. Harga nu sakitu, cat bersih neangan harga nu mahal.
Kita cari apa? Penggosok, cari apa? Minyak wangi supaya wangi badan kita. Berusaha badan kita. Tapi kadang kita lupa membersihkan hati kita. Hati kita penuh dengan kedengkian, kita biarkan. Hati kita penuh dengan sifat sombong, kita biarkan. Ya Allah, ini musibah besar. Ya, musibah. Yang laku di akhirat bukan kebersihan badan. Yang laku di akhirat itu kebersihan hati. Nu payu teh bersih hati. Lain bersih awak hungkul. Lain bersih awak hungkul mah jalma kafir ge bara resih awakna. Leres? Orang kafir bersih-bersih badannya, tapi isi hatinya kotor. Ada kemusyrikan, ada kemunafikan, ada sifat-sifat yang keji di dalam hatinya. Kita ini bukan hanya membersihkan badan, tapi ada yang lebih harus kita perhatikan, harus kita utamakan, kebersihan hati. Kontrol hati kita, apakah masih ada riya, apakah masih ada sifat hasud, apakah masih ada sifat sombong, ya, sifat kesombongan. Ini berbahaya. Yang mengundang murka Allah itu sifat-sifat yang keji, itu bisa mengundang murka Allah. Allah murka. Kalau Allah murka, siapa yang bisa menyelamatkan kemurkaan Allah? Siapa yang bisa memadamkan kemurkaan Allah? Siapa? Ya. Kalau Allah sudah murka, naudzubillah min, dicabut keberkahan oleh Allah, dicabut kebahagiaan dari Allah. Ya, oleh Allah dicabut keberkahan dari hatinya tidak ada keberkahan, hatinya tidak ada penerangan, hatinya gelap, hatinya keras, hatinya naudzubillah min dzalik. Ini orang-orang para wali Allah, mereka berusaha membersihkan dirinya, badannya, tapi lebih-lebih mereka membersihkan hatinya. Bersihkan. Contoh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau datang ke Sayyidina Abi Hudzaifah radhiyallahu anhu, sahibu sirri Rasulullah SAW. Imam Abi Hudzaifah ini, beliau itu bisa melihat isi orang, hati orang. Ini ada munafik, ini enggak ada, ini ada hubungan dunia, ini enggak. Itu dikontrol oleh beliau. Ada khususiyah, keistimewaan khusus yang Allah berikan kepada Sayyidina Abi Hudzaifah, sahabat baginda Rasulullah SAW. Sehingga Sayyidina Umar itu enggak mau dia menyolatkan pada saat itu, kecuali harus ada Sayyidina Abi Hudzaifah. Kalau berarti ini orang, kalau ada Sayyidina Abi Hudzaifah, berarti orang ini orang baik, orang ini orang mukmin, gitu, sampai situ. Sehingga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu datang ke Sayyidina Abi Hudzaifah, coba kamu lihat diri saya, apakah masih ada sifat munafik dalam diri saya? Waduh, siapa yang kena Sayyidina Umar? Bagaimana Sayyidina Umar kegiatnya dalam ibadah? Bagaimana kasih sayangnya terhadap makhluk Allah? Ya, siapa yang nggak kena Sayyidina Umar radhiyallahu anhu? Kebaikannya luar biasa, akhlaknya luar biasa, tegasnya dalam hak luar biasa. Ya, tapi beliau masih meminta kepada orang lain untuk mengontrol dirinya. Masa kurang gitu tanda? Kababatuan cicik kontrol kuring teh kopet henteu. Ceuk babatuan sia kopet. Naon sia? Wah, nu jadi pasea urang mah. Tah gumede dah, gumede. Ya, gara-gara gumede akhirnya urang bung narima nasihati batur. Geus we sangsara jelema gumede. Ego itu bahaya ya, sehingga menghalangi kita untuk menerima nasihat daripada orang. Sulit untuk menerima nasihat dari orang lain itu karena ada ego, kesombongan, ya, kesombongan. Itu enggak diridhoi oleh Allah. Allah katakan bagaimana dalam firman hadis qudsi, al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari, faman naza'ani fihima qasamtuh. Kata Allah, kesombongan adalah ridaku, keagungan adalah sarungku, diibaratkan seperti itu. Artinya ini enggak boleh dipakai oleh hamba Allah. Khusus ini adalah sifat Allah. Manusia tidak boleh ada yang sombong. Kemudian kata Allah, "Faman naza'ani fihima." Siapa orang yang merebut sifatku itu, dia sombong, dia merasa dirinya agung. Qasamtu, aku hancurkan dia. Aku binasakan dia.
aku hinakan dia. Sok saanu gumade bujang-bujang jelema bodoh, ajengan gumade cilaka dunia akhirat. Sok urang boga ilmu tapi gumade cilaka dunia akhirat. Eueuh nu ngahargaan ka urang eueuh. Sok jelema gumade. Saha nu rek ngahargaan jelema gumade? Hina jelema gumade mah. Tidak ada kemuliaan di hadapan Allah dan tidak ada kemuliaan di hadapan manusia. Semua manusia menganggapnya hina karena kesombongannya. Nauzubillah min. Cacak eta nu boga ilmu komo nu bodoh. Nya bodoh nya gumade. Geus eueuh hargaan bisa. Cacak nu boga ilmu ge lamun gumade mah eueuh harga. Aku hancurkan dia, bahkan adkhaltuhu jahannam wala ubali. Pasti aku masukkan dia ke dalam neraka. Aku tidak masa bodoh. Aku tidak melihat amalnya, aku tidak melihat ilmunya. Kalau dia sombong, aku masukkan ke dalam neraka. Itu yang dikatakan oleh Allah Subhanahu. Kita bersihkan, ngaji teh keur bersihkan hati. Tonggu mah deh. Nanti ngaji teh lain naon. Ngaji itu kita bukan untuk rekreasi terlihat dia ngaji, enggak kan? Keur ngomehan ngaji. Ngaji itu untuk memperbaiki hati, terutama ini hati. Perbaiki hati, ya. Perbaiki hati kita, perbaiki ibadah kita. Itu diantara fungsinya mengaji. Jadi orang telah jelas kepada orang-orang yang mengurus hati, yang mengoreksi hati, yang membersihkan hati, bi basiratil iman. Dengan apa mereka apa? Itu jelasnya itu dengan apa? Pasti ada alasan. Bi basiratil, dengan pandangan keimanan. Secara keimanan ini, waduh, ini berbahaya. Wa anwaril Quran, dan cahaya penjelasan Al-Quran diteliti dalam Al-Quran, semua jelas. Menurut keimanannya jelas, menurut Al-Qurannya jelas. Apa yang telah jelas ini apa? Alla wusula ila sa'adah, tidak akan sampai kepada kebahagiaan yang hakiki. Kebahagiaan yang apa? Yang hakiki, yang sebenarnya kebahagiaan. Tidak akan sampai kepada kebahagiaan yang hakiki illa bil ilmi wal ibadah, melainkan modalnya dua. Satu, mempunyai ilmu. Kedua, melaksanakan ibadah kepada Allah. Urang mau bisa panggih jeung kabagjahan dunia akhirat, panggih jeung kabungahan dunia akhirat, kecuali modalna kaji kudu boga ilmu heula, alias kudu ngaji, kedah tolabul, harus belajar mencari ilmu. Ya, harus mencari. Mudah-mudahan kita tiap pagi ini, mudah-mudahan kita sedang meraih, berusaha untuk menghasilkan kebahagiaan. Wal ibadah, tidak cukup dengan ilmu saja, harus dengan ibadah. Ilmu dan ibadah ini tidak bisa dipisahkan. Kalau ada ilmu harus ada ibadah. Kalau ada ibadah harus ada ilmu. Kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, amalun bila ilmin la yakun, wa ilmun bila amalin junun. Amalun, perbuatan yang baik tanpa ilmu tidak ada namanya, tidak ada pahalanya. Moal aya ganjaran moal jadi ganjaran moal. Rek salatna, rek hajina, rek sedekahna, rek puasana, lamun teu dibarengan ku ilmu. Lamun teu dibarengan ku ilmuna moal jadi ganjaran. Ibarat lamun urang gawe teu digaji. Kersa mangating damel teu digaji. Macul ngapoe mangating. Nah, ieu teh teu jadi wae pare teh. Keun wae teu jadi wae pare. Melak teu jadi deui, melak teu jadi deui. Kersa mangating. Kita di dunia saja kerja pengen dapat penghasilannya. Bagaimana dengan ibadah kita kelak di akhirat? Ini menjelaskan kelas kita. Beda dengan kelas orang lain. Ini kelas kita sendiri. Minimal kelas kita ini dapat pahala, itulah menjadi pahala. Amalun bila ilmin la yakun.
amal perbuatan, amal kebaikan tanpa didasari dengan ilmu tidak ada nilainya, tidak ada pahala. Nah, ini bahayanya orang yang tidak mau mencari ilmu. Ya, bahayanya orang dia sibuk dengan ibadah tapi dia tidak mengerti tentang tata cara ibadah yang sebenar-benarnya. Ongko ngalakonan ibadah tapi teu nyaho tata cara ibadah nu sabenerna. Nah, ini hancur. Enggak jadi pahala. Amalun bila ilmin la yakun wa ilmun bila amalin junun. Ilmu tidak diamalkan itu junun. Arti junun itu gila. Jelma kurang, ya. Kurang normal. Alias stres. Jelma naon? Di mana orang? Ya, teu daek ngamalkeun ilmu berarti urang naon? Wilujeng. Wilujeng itu sangat stres. Tapi udah kabatur bisi urang. Nu teu ngamalkeun ilmu teh bisi urang. Itunya alhamdulillah. Nah, itu baru segitu. Jadi kita pegang ya, menjadi patokan untuk kita, untuk dasar untuk kita tidak akan sampai kepada kebahagiaan yang sebenar-benarnya, baik kebahagiaan zahir maupun batin, baik di dunia maupun di akhirat, kecuali modalnya illa bil ilmi. Satu, harus punya ilmu agama. Ya, ini nomor satu. Kemudian nanti dijelaskan oleh Imam Ghazali, kenapa ilmu harus didahulukan. Nah, nanti dijelaskan lagi, insyaallah ya. Insyaallah besok atau lusa dijelaskan mengapa ilmu harus didahulukan daripada amal. Allah wusula ila sa'adah illa bil ilmi wal ibadah. Jadi kalau ada ilmu harus ada ibadah. Harus di mana ada ibadah harus ada ilmu. Dua perkara ini tidak bisa dipisahkan. Dua perkara ini tidak bisa dipisahkan. Kalau masih satu saja belum manfaat. Belum jadi modal untuk kebahagiaan, belum bisa menghasilkan kebahagiaan kalau baru satu. Kareknya hoe ngaji hungkul, diamalkeun tara, can jadi modal bagja, can bisa menghasilkan kebahagiaan moal. Begitu ilmunya diamalkan, nah di situ insya Allah akan menemui kebahagiaan, ketenangan jiwa, ketentraman, kedamaian, keamanan. Pokoknya segala kebaikan Allah berikan. Dengan apa modalnya? Ilmu dan ibadah. Karena ini belum selesai ini penjelasannya. Fannasu kullu malka, insyaallah besok atau lusa kita jelaskan ya. Mudah-mudahan semua panjang umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dilanjutkan kitab Fathul Mu'in. Dibagikan ini kitabnya. Nih sudah ada kitabnya, bapak-bapak, ibu-ibu. Bagikan eta bantuan. Ka ibu-ibu sabar aja, ibu-ibu sabar teh. 18, bapak-bapak 20. Bagikan. Sok, bapak-bapak yang belum punya Fathul Mu'in, silakan. Sok, bagikan untuk acan gaduh. Ya ka ibu-ibu nak eta surah. Ibu-ibu terus gaduh. Aya nu teu acan tah dibagikan. Oh gitu, mangga. Sami. Juga terima kasih kepada semua jamaah, semua warga ya di Pakawin, Pak RW, Pak RT yang sudah membantu kemarin hari Kamis ya pengecoran, mudah-mudahan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu. Semuanya panjang umur, dihasilkan maksud-maksud yang baik. Iya mah, mas kawina di aos we bener. Ya, kedah di aos cana ka dieu teu insyaallah eta mah jariah aya nu ngiringan jariahnya kanggo anu ngaos. Dibuka halaman 2. Halaman 2. Alhamdulillahilladzi hadana. Dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi
wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala alhamdu ari sagala puji lillahi eta tetap kitab iya ayat ibu-ibu di dia baca alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetap kagungan Allah alladzi anu hadana parantos mituduhan mantena alladzi ka abdi sadaya ai tegesna dallana parantos nuduhkeun mantena alladzi ka abdi sadaya di hadat ta'lifi dallana parantos nuduhkeun mantena alladzi ka kaula di hadat ta'lifi pikeun ieu ngarang kitab Fathul Mu'in wa ma kunna halna henteu abdi linahdadiya eta nampi pituduh abdi sadaya laula an hadana upami henteu mituduhan ka abdi saha Allahu Gusti Allah ilaihi kana eta ngarang walhamdu ari hamdu huwa hamdu teh alwasfu eta nyipatan bil jamili kunu sae wassalatu sareng muga-muga ari tambih-tambih rahmat kaagungan wahia ari eta salat minallahi di Gusti Allah ar-rahmatu eta rahmat al-maqrunatu anu dibarengan bit ta'zimi ku ngagungkeun wassalamu jeung kasalametan ayat taslimu tegasna kasalametan min kulli afatin dina saban-saban karuksakan wa naqsin jeung kakurangan ada sayyidina eta muga tetep dihaturkeun kadunungan abdi sadaya Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulillah anu janten utusan Allah likafatis saqalaini kasakumna dua golongan al jinni tegasna bangsa jin wal insi jeung bangsa manusia ijma'an kalawan ijma wa kada jeung eta sacara kitu diutus jeung eta sacara kitu diutus Kangjeng Nabi hadieuna oh kirang sabaraha jamal itu ibu-ibu kirang sabaraha nyungkeun ka Mang Asep wa kadza jeung eta sacara kitu diutusna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al malaikatu ari malaikat tegasna diutus ka para malaikat alama halna netepan kana keterangan qalahu anu parantos ngadauh kana eta keterangan saha jam'un sagolongan ulama muhaqqiquna sapirang-pirang anu ahli tahqiq wa Muhammadun jeung ari lafaz Muhammadun alamun eta isim alam manqulun anu meunang mindahkeun min ismil maf'uli tina isim maf'ul al mudha'afi anu mudha'af maudhu'un anu ditempatkeun liman kajalma kasurat anu seueur naon khisaluhu sapirang-pirang
kalakuana eta jalma alhamidatu anu pinuji summiya dijenenganan bihi ku eta jenengan Muhammad saha nabiyuna nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ilhamin kalawan ilham minallahi ti Gusti Allah dijaddihi ka eyangna Kangjeng Nabi war rasulu jeung ari ngaran rasul minal basyari di bangsa manusia di golongan manusia zakarun eta lalaki hurrun anu merdeka uhiya anu dipaparinan wahyu saha ilaihi eta rasul bisyar'in kalawan syariat wa umira jeung diparentah eta rasul bitablighihi kana nepikeun eta syariat wa in lam yakun jeung sanajan teu aya lahu ka eta rasul naon kitabun kitab wala naskhun jeung teu aya tulisan ka Yusha sacara Kangjeng Nabi Yusha alaihi salam fa in lam yu'mar maka lamun teu diparentah eta basyar bitablighi kana nepikeun syariat fa nabiyyun maka eta nabi war rasulu jeung ari rasul afdalu eta nu langkung utami minan nabiyyi tibatan nabi ijma'an kalawan ijma' wa sahha jeung parantos sahih naon khabaru inna adadal anbiya'i hadis sanyanyana bilanganna para nabi alaihi wassalatu wassalam mi'atu alfin wa arba'atun wa ishruna alfan eta 124.000 wa inna adadar rusuli jeung sayaktosna bilangan sadayana rasul 300 wa khamsata asyara eta aya 315 sakitu heula nya insyaallah kayak penjelasanna langkung jelas dinten-dinten kapayun mudah-mudahan ilmu nu parantos diaos kurang sadayana dijantankeun ilmu anu barokah ilmu nu manfaat sing jantan kaberkahan kanggo urang sadayana kanggo turunan urang kulawargi urang masyarakat urang pamarentah urang muslimin muslimat mukminin mukminat oge mudah-mudahan sing jantan panghapus kana dosa-dosa urang sadayana oge mudah-mudahan sing jantan sababiah dikabulna hajat-hajat urang sadayana hajat agama dunia sinarang akhirat oge mudah-mudahan sing jantan sababiah didamangkeun wargi-wargi urang teu daramang saenggana dipapen kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke mudah-mudahan hajat-hajat dulur-dulur urang jalmi-jalmi nu midamang kasehan ka urang sadayana mudah-mudahan nu saena di muga Allah sing digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan diparanjangkeun yuswa sadayana kayan sehat wal afiyah dipaparinan sadayana rizki anu halal anu seueur anu gampil anu barokah dijantenkeun turunan sadayana turunan nu saraleh salihah ya mudah-mudahan musibah wabah anu terjadi di negara urang sadayana musibah anu terjadi di negara muslimin muslimat sadayana mudah-mudahan saenggana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala ya mudah-mudahan pamarentah urang sadayana jeung pamarentah anu saraleh salihah dikawin Bapak RT dugi ka Bapak Presiden sing dijantkeun jalmi-jalmi anu istiqomah aya dina jalan nu dipikaridho Allah Subhanahu wa taala ya mudah-mudahan sadayana keng rezeki tiasa angkat ka tanah suci palaksanakeun ibadah haji sanareng umrah ziarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mudah-mudahan sadayana keng rezeki husnul khatimah bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfir lana amin Rabbana anfa'na bima 'allamtana alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana lana bidinina ma'ahlil qudri unsa wa zakar ma'ahlil qudri Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tadadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima ya ulama nudha bil khairi wa nufa kulla syan nudha bil khairi Rabbana aslih lana kulla syun wa aqir rabbir ridha minkal uyun wa qdi anna Rabbana kulla duyun narsurul manun wa firis surran ta akraman satar wa firis ta akraman satar wa salatullah ittaghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi ilin nasi shifa wa alal alil kiram syurafa il ghurar wa ala sabil masabil ghurar ya Allah adkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua beserta warga handai tolan tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan berilah kami teman bertakwa penuh pengertian diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum datang menjelang dosa-dosa kami engkau ampunkan hanyalah engkau memberi ampunan salawat dan salam engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran pembawa kitab sumber kesembuhan jiwa raga sekalian serta keluarganya yang mulia lampu terang benderang Allah mahdina bihuda faj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Oke, surah Al-Fatihah menuju pembangunan pondok pesantren Darsurur ya, mudah-mudahan ieu pembangunan sing aya dina kalancaran, aya dina kaberkahan, aya dina
dina kamaslahatan, aya dina kasalamatan, anu daramelna sing aya dina kasehatan, lahir sinareng batin bijahid Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisirul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya nabi.